Ja, liebe Freunde, grüß euch. Ja, ich bin's wieder. Begrüße euch, liebe Blasierinnen und Blasianerinnen und Blasier und wie se alle heißt. Ja, es ist die Zeit zum Jahreswechsel, wo alle wichtigen Personen ihre Ansprachen öffentlich halten. Und da darf ich natürlich nicht fehlen, gell? Drum heut für euch die Silvesteransprache vom Bundespräsidenten. Ihr seid es vielleicht gewohnt von so Ansprachen, dass da meistens irgendwo im Hintergrund so ein Bundesgickerl hängt, gell? Hab ich jetzt nicht. Drum hab ich mir gedacht, so eine schöne Bayernfahne ist doch eh gleich ganz was anderes, gell? Dafür hab ich aber zwei Christbaum hergestellt. Seht's da? Schön, wegen der Stimmung. Wobei Christbaum, glaub ich, darf man gar nicht mehr sagen. Heißt ja jetzt extrem beleuchtetes Nadelgehölz mit Religionshintergrund. Gell? Gut, muss man schon aufpassen, dass das alles politisch korrekt ist. Ja, Feiertage sind vorbei, gell? Sind wieder schneller vorbeigegangen wie der Reiner Calmund am Salatbuffet. Aber mei, so ist's halt, gell? Das Jahr neigt sich dem Ende und das heißt für euch auch und für uns auch alle, Silvester kommt. Gell? Man kann ja sagen, steht schon vor der Tür. Mei, Silvester im Fernsehen, gell, kommt ja der berühmte türkische Klassiker Döner for One, gell, schaut sich bestimmt auch jeder an. Und das ist jetzt also die Zeit, von der Einstellung her von dem einen weg, was man die letzten Jahre gehabt hat, so, boah, jetzt ist ja eine Zeit lang nix mehr, gell. Jetzt kommt dann eher so das, morgen dann so, oh, jetzt trink ich eine Zeit lang nix mehr, gell. Ja, es wechselt so. Denkt's morgen an mich, gell. Ja, gut. Weihnachten, hoffe ich, habt soweit gut überstanden. Ja, wir feiern das selber recht klassisch, muss ich sagen. Also bei uns wird am Heiligabend Zauber gestrichen, alle miteinander. Und zwar so, dass wir dann ersten und zweiten Weihnachtsfeiertag nicht miteinander reden. Ja, das ist schon traditionell eigentlich. Das machen wir jedes Jahr so. Hat sich eigentlich bewährt, gell? Ansonsten ist ja Weihnachten noch die Zeit, Gesellschaftsspiele, so die Feiertage, wo man sagt, na ja, mach ich ein bissel mit der Familie, so harmonisch, gell? Ja, freilich harmonisch. Gesellschaftsspiele harmonisch. Schaut euch doch bloß einmal an, Mensch, ärger dich nicht. Was da gestrien wird. Also, bei dem Spiel kann man das Konfliktpotenzial bloß noch steigern, wenn in der Bedienungsanleitung steht, der Kreisliger fangt an. Das war jetzt zum Beispiel, aber sonst, ja, da fliegen doch die Fetzen, ha. Ja, also mit Harmonie ist da jetzt nicht so viel los. Da kannst du Tabak gern wieder, gell? Also ich zum Beispiel sowieso. Gell, als Bundespräsident leidst du es nicht, dass du da zwischen die Jahr daheim bleibst. Gell, du musst in die Arbeit. Mir ist auch zugetragen worden, dass meine Leute nicht so bei der Sache sind in der Arbeit oder auch nicht so konzentriert, gell. Weil ich mir denk, das passt jetzt grad schön, bin ich gleich am 27. die Tür aufgerissen und ich sag, ja, was ist da los? Gell, mei, sind die erschrocken. Ja, dem einen ist gleich der Lego-Turm umgefallen, gell. Und der andere hinten, der ist ja so erschrocken, der hat mir gleich die Schafkopfkarten nachgeschmissen. Ja, also konzentriert waren sie schon, vielleicht nicht direkt jetzt auf die Arbeit. Da werden wir nächstes Jahr noch was überlegen, gell? Ja, am Gang hab ich dann meinen Vorgesetzten noch getroffen. Der hat gesagt, ja, ich wünsche einen schönen Nachmittag, gell. Passt, dann geh ich heim, gell. Dann hab ich einen schönen Nachmittag. Dann hab ich mir gedacht, hä, ich hab ja eigentlich gar keinen Vorgesetzten, gell. Ja, komisch. Was weiß ich. Ja, ich hoffe, ihr habt euch nicht direkt überfressen Weihnachten, gell. Bei mir geht's eigentlich. Ich muss sagen, Duschkabine bring ich noch zu. Alles halb so wild, gell? Der Rest ist nicht so tragisch. Ja, und jetzt haben wir das nächste. Silvester, gell? Habt ihr schon Pläne für Silvester? Also ich, das Datum steht bei mir fest. Ich mach das heut. Ich mach das heut, am 31.12., gell? Hab ich gesagt, da ist sonst auch nix. Scheiß der Hund drauf, da mach ich Silvester am 31.12. Was ich jetzt genau mach, weiß ich noch nicht. Silvesterbälle un so. Na, ich hab's net so mit em Tanzen, gell. Un außerdem, meine scheene Schuh passen mir aa nimmer. Sin mir zu klaa. Gut, wenn ich mir jetzt die Füß waschen dät, däten's vielleicht schon wieder passen, aber ach, da tu ich mich jetzt gar net owi, gell. Was is los? Was wird gewünscht? Blasi, wo is denn jetzt das Ding zum Kartoffelschälen? Das Ding zum Kartoffelschälen? Ah, das is beim Einkaufen. Ach so, ja, dann wart ich. Ja, ja. Entschuldigen Sie, dass jetzt da die Störung, gell, jetzt, ja, grad während der offiziellen Ansprache. Aber, ja mei, wo waren wir denn stehen geblieben? Ja, der Silvester, gell? Ja, ich hab ja Silvester nur Waschtag. Ja, na, Silvester mach ich immer en Waschtag. Einmal im Jahr wasch ich mich von oben bis unten. Ob sich's braucht oder net, gell? Also. Ansonsten, ja, das is jetzt aa die Zeit, wo's ja wieder drum geht, ja, gute Vorsätze fürs neue Jahr, kennt ihr ja selber. Also ich für meinen Teil hab mir letztes Jahr vorgenommen, dass ich in dem Jahr 10 Kilo abnehm. Und Stand heut, ihr werd's es net glauben, fehlen mir nur noch 13 Kilo. Gell? Ich werd's zwar heut nimmer ganz schaffen, aber es läuft. Ihr seht's, es läuft. Zwar bergab und rückwärts, aber es läuft. Naja, das is eh ein Krampf mit die ganzen Vorsätze da, Abnehmerei und so. Gell? Nach dem Winterspeck kommen halt die Frühlingsrollen, oder? Is doch wurscht. Außerdem, ich tu mir eh nimmer an, was die Leut sagen, gell? Und mir könnten mittlerweile so viele Leut am Buckel rutschen, ich könnt ein Freizeitpark sein. Wobei ich auch sagen muss, ich hab's vorgehabt. Ich hab mir's vorgenommen gehabt, heut, kurz vor Jahresende, dass ich noch Sport mach, gell? Ja, hat der Blasi, wenn man denkt, fang ich mit Sit-ups an, gell? Trainingsgewand angezogen, Pony gelegt, bin ich eingeschlafen, ja. Na, war net viel mit Sport. Aber ich hab's im Sinn gehabt. Ja, und der Wille zählt ja, gell. Ich glaub, da ich mir für nächstes Jahr gar nix mehr vornehmen. Ja. So, Zeit sagen zwischen. Entschuldigen. Ja? Also, schau dir mal das Bier an, da stimmt vielleicht auch was nicht. Also, ich glaub, dem Bier fehlt nix. Ich glaub, das Glasl is eher dreckert. Also, ja, und außerdem, sag mal, da hinten, das is ja überhaupt nicht kalt. Das Schorslabert is das. Ich möcht jetzt auf der Stell ein kaltes Bier. Ich zähl bis drei. So weit kannst du ja gar nicht zählen. Ach, sag einmal. Ha? Also muss man ich das? Gib es die Ratzen. Au. Ratzen darf man auch nimmer sagen, gell? Nein. Das heißt ja jetzt Nager mit Kanalisationshintergrund. Nee, da muss gut aufpassen. Gut, aber ich würd sagen, naja, ein warmes Bier is ja immer noch kälter wie gar kein Bier, oder? Naja. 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 Gut. Jetzt werd ich sagen, was wünscht sich der Blasi fürs neue Jahr? Ein besseres Fernsehprogramm. Da war für mich, puh, jetzt seid mal ehrlich, also die aktuelle Staffel von Tagesschau, die is doch saufad, ha? Ah. Oder was haben wir jetzt noch? Jetzt kommt dann Dschungelcamp, kommt jetzt dann wieder. Hab ich mal geschaut, wer da so dabei is, gell? Also, ihr kennt's vielleicht da den Dings und den anderen, der wo mal mit der von Dings, die mit dem, das, bei Models, was weiß ich, auf alle Fälle vom Bekanntheitsgrad, glaub ich, war jetzt, ne? War ich bald dran, oder? Ich schätz, wir werden bald anrufen. Ich glaub, der Blasi is jetzt bald auf der Liste. Ja, ich mein schon, ich geh aber nicht hin. Nein. Ja, klar. Ansonsten, mei, was hab ich noch? Ich wer vielleicht einmal ein freiwilliges asoziales Jahr machen. Gell? Also, ich hoff, ihr versteht's mich falsch, aber einfach einmal jedem die Meinung sagen. Gell? Ohne Rücksicht. Einfach, gell? Ja, natürlich möcht ich artig sein im neuen Jahr. Gell? Hauptsächlich eigenartig, bösartig und unartig. Das hab ich mir jetzt einmal vorgenommen. Oh, mei, ich sag's euch, bin ich müd. Weil wir jetzt grad dabei sind, weiß jemand von euch, wann der Winterschlaf wieder losgeht? Ich glaab, ich dät do heuer mol mitmache. Ich bin so miad. Probiert's emol aus. Mach ich mol mit. Ihr wisst ja, unten beim Video fleißig kommentieren, schreibt's mir das einfach rein. Dann tu ich do einfach emol mit. Weil ich möcht's ja net versamme, gell? So miad wie ich bin. Ja, jetzt muss ich mich eh schicke. Heut Nachmittag is ja bei uns do noch der alte bayerische Brauch, gell? Das Futtertanteln is heut noch. Ja, da tauscht ma doch immer die vollen Tupperdosen dann mit die Essensreste von die Feiertag durcheinander, gell? Und da muss ich hin, weil ich hab Blaukraut und Raclettekas hab ich doppelt. Und ich möcht unbedingt, brauch ich noch e bissel Filet, weil ma heut Nacht noch Fondue mache wollen, gell? Mal schauen, ob da noch was geht. Ja, ansonsten, mei, im letzten Jahr war viel Schmarrn, im neuen Jahr wird auch wieder viel Schmarrn sein. Es ist alles so unsicher heutzutage. Aber da hab ich eine Sicherheit hab ich für euch. Ja, oder auch Drohung, gell? Der Blasi ist nächstes Jahr wieder da. Der Blasi ist in 2018 wieder da für euch. Und naja, da fallt uns dann schon wieder was ein. Dann bleibt mir eigentlich heut bloß noch, ich wünsch euch alle miteinanner einen guten Rutsch. Kommt's gut um. Ja, und dann bis 2018. Euer Blasi.